Уӕ изӕр хорз, нарт телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Районы алы фӕдыздӕхӕн дӕр сӕндидзын кӕнын Дзауы администрацийы сӕргълӕууӕджы ӕвӕрццаг фӕндтӕ ног бынаты. Хорз уавӕрты баулӕфын Нагутни хосгӕнӕндон йӕ дуӕрттӕ бакодта уазджытӕн. Фильмтӕ гом арвы бын проект реализацигонд ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Хъӕууон цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, районы территорийыл туризм райтынг кӕнын, санаторион-курортон комплекс сӕндидзын кӕнын ӕмӕ бирӕ ӕндӕр актуалон фарстатӕ банысан кодта Дзауы администрацийы ног сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Уый нӕ исӕн къордӕн лӕмбынӕг радзырдта ног бӕрнон бынаты йӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй. Дзауы районы администрацийы ног снысангонд сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда йӕ куыст райдыдта районы ӕмбӕстӕгты йӕхимӕ исынӕй, цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр базонгӕ уа уыдонӕн сӕ цардуагон проблемӕтимӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕуа куысты план ӕмӕ цӕрджыты цардӕмвӕзад фӕхуыздӕр уа. Ӕз ам схъомыл дӕн, мӕ сын сӕ проблемӕтӕ зонын, адӕмӕн сӕ проблемӕтӕ уый. Ӕмӕ мын ахӕм хъуыды сты, мӕ бон кӕм у, уым адӕмӕн ӕххуыс кӕнджынӕн. Дзауы районы цӕрджытӕй бирӕтӕн иуыл сӕйрагдӕр у цӕрӕнуаты фарст. Районы бирӕ хӕдзӕрттӕ ныппырх сты миффарастыды нӕуӕдз дыккӕгӕм азы стыр зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы. Тыбылты Вандайы ныхӕстӕм гӕсгӕ районы администрацийы бюджеты нӕй уыйбӕрц фӕрӕзтӕ, цӕмӕй алкӕмӕн хӕдзар саразой. Фӕлӕ бацархайдзӕн, цӕмӕй фӕхуыздӕр уой иуыл зындӕр уавӕрты чи цӕры, уыцы бинонты царды уавӕртӕ. Махмӕ иуылдӕр в целом Жорою нӕхъӕнӕй иуылдӕр цы пострадавший район у ӕмӕ зӕххӕнкъуысты никӕмӕн нал ницы баззади, алкӕмӕн дӕр ныккалдысты йӕ хӕдзӕрттӕ. Мӕ абон сӕмӕн дӕр афтӕ рауадистой, иутӕн сӕ ацы квартирӕтӕ арӕзтӕй сӕ сарӕзтой, ӕмӕ иннӕтӕ та дӕр афтӕмӕй баззадысты. Районы территорийыл туризмы райрӕзтыл дзургӕ Тыбылты Ванда банысан кодта, зӕгъгӕ, туристты бацымыдис кӕнын ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕн улӕфтӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразыны нысанӕн хорз уаид санаторийы куыст сног кӕнын. Йӕ зӕрды ис Къодибыны хъӕуы санаторион-курортон комплекс сӕндидзын кӕнын дӕр. Мӕн дӕр тынг фӕнды, цӕмӕй скуса къуди бын дӕр. Зал раздӕр дӕр уыди курортный бынат, мӕ дуне адӕми улӕфыди. Мӕ хӕусы къуди быны кӕдӕрынмӕ лӕууы. Сыдӕр гыццыл феххуысмӕ сӕ хъуыди, йӕ дӕрынмӕ лӕууы. Сӕ тынг джӕхсонын усы лӕппуты мӕ сӕ фыдӕбон фӕкодтой, усы фыдӕбон дӕр цыныдтон. Мӕ къуди бынмӕ тынг бирӕ адӕм сӕвджени куыд фӕндиа дӕр. Тынг мӕ уый районӕн дӕр пайда у, республикӕйӕн дӕр пайда у, мӕ алкӕмӕ адӕмӕн сӕхицӕн дӕр. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг фехъусын кодта, сӕ зӕрды кӕй ис районы хъӕутӕм фӕндӕгтӕ хӕрзарӕзт скӕнын ӕмӕ сӕм нуазыны дон бауадзын. Ацы хъуыддагыл куыстой раздӕр дӕр, фӕлӕ сын фӕстаг къӕвдатӕ ракодтой стыр зиан, бахъыгдард сты фӕндӕгтӕ, ивылд дон фӕласта хидтӕ. Леохи райвылди, мӕнӕ тынг бахъыгдардта стихиямӕ хауыл, нӕ хъӕнкъуыри уыдыстӕм хауыл. Фӕндӕгтӕ нал уыди хъӕутӕм, бирӕ адӕмтӕ дзы баззадимӕ. Уыдон фӕндӕгтӕ афтӕ временный сӕ сет кодтам, цӕмӕй адӕм рашу-басу кӕной, стӕй сӕ араздзыстӕм куыд ӕмбӕлы. Ӕмбӕлон куыст цӕудзӕн фӕсивӕды улӕфт сорганизаци кӕныныл дӕр. Администрацимӕ бахатыдысты районы фӕсивӕды минӕвӕрттӕ, цӕмӕй ӕмбӕлон уагмӕ конд ӕрцӕуа стадион ӕмӕ сифтонг кӕной спортивон инвентарӕй. Стадион дӕр тынг ӕвзӕр состояние, по-моему, республикӕйы ахӕм стадион никуал и мах стадионы хуызӕн. Мӕнӕ тынг фӕнды уый дӕр нын курдзыстӕм ӕххуыс, цӕмӕй нын стадион гыццыл баджабӕхтӕ кӕной, саразой нӕ хатъабӕй. Тыбылты Ванда йӕхӕдӕг дӕр у Дзауы поселокӕй ӕмӕ хорз зоны районы проблемӕтӕ. Цалдӕр азы бакуыста районы администрацийы, фӕстӕдӕр та кодта амалиуӕггӕнӕджы куыст. Фӕлӕ ныр Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй нысан куы рцыд, уӕд йӕ уӕхсчытыл ӕрӕнцадысты ног хӕстӕ, кӕцыты нысан у районы цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Къудуты Лали, информацион рауагъд абон. Ӕхсӕнадӕмон литературон преми «Булӕмӕргъ» ирон ӕвзагыл фыст уацмысты автортӕн ацы аз дӕр фадат ис преми райсынӕн. Конкурсы хайад райсын кӕй фӕнды, уыдон уацмыстӕ ист цӕудзысты азы кӕронмӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны минӕварад Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон литературон премийы совет булӕмӕргъ хъусын кӕнынц 2012 азы премийы ӕхсӕзӕм сезон кандидаттӕ ӕвзарыны тыххӕй. Преми райсыны тыххӕй размӕгонд цӕуынц ирон ӕвзагыл фыст уацмыстӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтыл фыст уацмысты авторон тӕлмацтӕ. Преми райсыны тыххӕй ис раразмӕ кӕнӕн романтӕн, уацаутӕн, радзырдты кӕнӕ уацаутӕ ӕмбырдгӕндтӕн, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмбырдгӕндтӕн, документалон прозӕ ӕмӕ мемуартӕн. Преми райсыны тыххӕй бавдисын хъӕуы литературон уацмысты фыццаг рауагъдтӕ. Уыдон гӕнӕн ис ӕмӕ уой чиныджы, массон информацийы фӕрӕзты ныммыхуыргонд, афтӕ электронон хуызы. Уыимӕ ма литературон журналтӕ ӕмӕ альманахты ныммыхуыргонды уацмыстӕ. Премийы расидт фехъусын кӕныны рӕстӕгӕй. Преми лӕвӕрд цӕудзӕн ахӕм хуызы. Фыццаг преми 60 000 сомы бӕрц, дыккаг 40 000 сомы ӕмӕ ӕртыккаг преми та 30 000 сомы. Уацмысты автортӕ кӕм цӕрынц ӕмӕ уацмыстӕ кӕм рацыдысты мыхуыры, уымӕн ницы арӕнтӕ ӕвӕры преми. Конкурсы хайад райсын йӕ бон у 14 азӕй 41 азы кармӕ адӕймӕгтӕн. Преми райсыны тыххӕй уацмыстӕ ист цӕудзысты ацы аз 30 декабрмӕ. Коцты Зӕринӕ, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Равдыстой сӕ катайдзинад. Гуырдзыстоны территорийыл америкӕйаг биолабораторийы ӕппӕрццаг архайдыл дызӕрдыг нал кӕнынц ацы бӕстӕйы ахуыргӕндтӕ ӕмӕ ӕхсӕнад. Ацы лабораторийы куыст ӕруромыны фӕдыл мадзӕлттӕ райсыны тыххӕй уыдон бахатыдысты Уӕрӕсемӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Гуырдзыстоны ахуыргӕндтӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ домынц, цӕмӕй фӕдагурӕн куыст баконд ӕрцӕуа Тбилисмӕ ӕввахс америкӕйаг биолаборатори Лугарайы архайды фӕдыл. Гуырдзыстоны ахуыргӕндтӕ сӕ катайдзинад равдыстой Уӕрӕсе Украинӕйы территорийыл цы ахӕм лабораторитӕ ис, уым тӕссаг вирустӕ ӕмӕ низтӕ парахат кӕныныл кӕй куыстой, уый куы раргом кодта, уый фӕстӕ. Ныридӕгӕн бӕлвырд ӕрцыд, зӕгъгӕ, тропикон лихорадка кӕцы рабӕрӕг Гуырдзыстоны, ардӕм ӕдде бӕстӕй не рбахауд, фӕлӕ фӕзынд бынаты. Уый тыххӕй Уӕрӕсейы Фыццаг каналы телеэфиры фехъусын кодтой ахуыргӕндтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Они делают в лаборатории, что хотят. Расположили свой центр около аэропорта, и этот биологический яд, который им присылают и который никто не проверяет, напрямую отправляется в лабораторию Лугара. Они выпускают новые вирусы, новые штаммы. В лаборатории Лугара работают специалисты, которым США дали дипломатический иммунитет. Они передвигаются по городу на машинах с дипломатическими номерами. Они неприкосновенны, и наши власти их не контролируют. Лугары лаборатори у ӕхгӕд объект, ардӕм нӕ уадзынц нӕдӕр гуырдзыстойнаг ахуыргӕндты, нӕдӕр цӕстдарӕг органты кусджыты. Бирӕ хатты банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, растдӕр ам ӕрцыд арӕзт Хуыты африкӕйаг емынӕйы тӕссаг вирус, кӕцы фӕзынд Хуссар Ирыстоны территорийыл дӕр. Ахуыргӕндтӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ам ахуыр ӕмӕ биноныг кӕнынц низтӕ, цӕрӕгойтӕй адӕймагыл бахӕцын кӕныны фӕрӕзтӕ. Гуырдзыстоны зонадон кусджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ бахатыдысты Уӕрӕсемӕ ацы лабораторийы куыст ӕруромыны фӕдыл мадзӕлттӕ райсыны тыххӕй. Эти лаборатории расположены вдоль границ с Россией. Через Грузию и другие страны США пытаются начать биологическую войну против России. И мы этого не допустим. Мы начинаем борьбу, обращаемся к российскому правительству, к мировому сообществу. Мы требуем, чтобы эти лаборатории были ликвидированы. Если мы этого не сделаем, наше будущее под угрозой. Они прикрываются мирными исследованиями инфекционных заболеваний, но на самом деле там проводят опасные эксперименты. Пусть пригласят специалистов, позволят им провести мониторинг. Почему они нас не пускают? Гуырдзыстонӕн йӕхи мидӕг рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уагъд ӕрцӕуынц конференцитӕ ацы темӕйы фӕдыл. Ахуыргӕндтӕ сидынц Мӕскуымӕ, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа сӕрмагонд къамис коллективон ӕдасдзинады организацийы бӕстӕты хайадистӕй ӕмӕ фӕдагурӕн куыст баконд ӕрцӕуа, цы факттӕ ис, уыдон рабӕрӕг кӕныны фӕдыл, цӕмӕй сын тӕссаг басгӕрстытӕ ӕмӕ эксперименттӕ уадзыны бар мауал уа. Тедеты Роза Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Адӕймаджы ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ сатӕг уӕлдӕфы баулӕфын, уый тыххӕй ӕппӕт уавӕртӕ дӕр арӕзт ӕрцыд Нагутнийы хосгӕнӕндоны. Уый йӕ дуӕрттӕ уӕрӕх бакодта, куыд не мбӕстӕгтӕ, афтӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй уазджытӕн дӕр. Хосгӕнӕндонмӕ фӕуазӕг нӕ уацхӕссӕг уыд Алена дӕр. Нагутнийы хосгӕнӕндон Ныфс официалон ӕгъдауӕй йӕ дуӕрттӕ бакодта ацы рӕсугъд бынаты улӕфын ӕмӕ йын ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Ныридӕгӕн уал фыццаг потокы улӕфы фараст адӕймаджы. Уыдон нымӕц фылдӕр уыдаид, фӕлӕ июны мӕйы уазӕлттӕ кӕй уыдис, уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕ сӕ улӕфты ӕмгъуыд фӕстӕдӕрмӕ аргъӕвтой. Дыккаг поток бӕрӕг фӕфылдӕр уыдзӕн. Хосгӕнӕндоны директор Чилӕхсаты Владимир нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц улӕфджытӕм Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Уӕлдай банысан кӕнинаг уый у, ӕмӕ сын ныр ӕппынӕдзухӕй кӕй ис электроны рухс. Цалынмӕ байдыдтам, цалынмӕ адӕм райстам, уӕд мах ауагътам стыр, стыр куыст, сарӕзтам бирӕ. Уасинтӕ раивтам, ноджы коттеджтӕ сремонт кодтам. Сарӕзтам Wi-Fi, сӕ сӕрӕн бирӕ чидӕртӕ нын баххуыс кодта уыцы Wi-Fi саразӕн. Фӕндаг аразинаг у, тынг ӕвзӕр фӕндаг у, фӕлӕ еры Жигулитӕ джысӕуынц. Сӕрды ацы хосгӕнӕндоны баулӕфы улӕфджыты фондз потокы. Уыдонӕн ам хӕрын кӕнынц бон ӕртӕ хатты, исын хиирхӕфсӕн культурон программӕ дӕр. Иу ныхасӕй арӕзт цӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ацы аз ам чи баулӕфа, уыдон ма иннӕ аз дӕр ӕнӕзивӕгӕй ӕрцӕуой. Чилӕхсаты Владимир ма банысан кодта, зӕгъгӕ, балцӕджы аргъ фӕзынаргъ ӕмӕ ныр у 14 000 сомы. Уый та баст у хӕлцадон продуктты аргъ кӕй фӕзынаргъ, уыимӕ. Ацы аз ма хосгӕнӕндоны сӕвӕрдтой тренажертӕ дӕр ӕмӕ сӕ улӕфджытӕ активонӕй пайда кӕнынц. Ардӕм фылдӕр цӕуынц артроз, артрит, остеохондроз ӕмӕ ӕндӕр ахӕм низтӕ кӕмӕн ис, уыдон. Все работники нас очень радостно, очень хорошо встретили. Принимаем здесь теплые ванны. На тренажерах мы измеряем свое физическое здоровье. Знакомимся тут с хорошими людьми, с отдыхающими. Я когда первый раз попала сюда, нас спрашивали в итоге, что мы это, ветераны труда. И, между прочим, первый раз я почувствовала себя уважаемым человеком, потому что никогда не спрашивают, никогда не отмечали то, что мы ветераны труда. А тут отметили, и было очень приятно. Подряд. Тынг хорз адӕм кусынц, тынг унимӕтыл зӕрдӕхӕлар адӕм сты, алы цыдӕр зӕрдиагӕй аразынц. 13 гудӕй фӕстӕмӕ сӕуын ордӕммӕ. Суздохтан тынг ӕххуыс кӕны, мӕ мӕ къӕхтыл слӕууын байдайын. Ерын уже пенсионы дӕн, мӕ мын фенчундӕр ис, сӕуын афтӕ фенчундӕр и мӕ мӕ фылдӕр фӕнды, рӕстӕг-рӕстӕг мӕ фылдӕр и мӕ джы фылдӕр куы зоинад, ноджы хуыздӕр уаид. Ам чи хос кӕны ӕмӕ улӕфы, уыдоны хсӕн ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ фыццаг хатт сты ам, фӕлӕ ныридӕгӕн се нӕниздзинад фӕхуыздӕр, сӕхи хатынц бирӕ хуыздӕр. Хаттыр басыдыстӕм ацы улӕфӕндонмӕ, мӕнӕ Нагутнимӕ. Мӕнӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мӕнӕ сымах хъармохстонмӕ ӕрбацыдыстӕм, афтӕ персонал ахаст дӕр, хистӕр ахаст дӕр, афтӕ нӕ райстой мӕ цыма мӕнӕ ахӕм арӕх уыдыстӕм. Иу бинонты хуызӕн стӕм. Ӕз дыккаг хатт дӕн. Мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕнӕ мӕ къӕхтӕ рыстысты, мӕ мын тынг баххуыс кодта. Тынг дзӕбӕх у, сыгъдӕг, хӕрзты дзӕбӕх у, медперсонал тынг дзӕбӕх отношение ни рынчынтӕн. Изӕры нын нӕ давлени сбарынц, райсом нын сбарынц. Электроэнергийы фӕзындимӕ хосгӕнӕндоны къухдариуӕгады фӕнд у ног методтӕм гӕсгӕ хос кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ сӕ бахъӕудзӕн цалдӕр алыхуызон профессийы дохтырты ӕрбахонын. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъдабон. Сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды шофыр-механиктӕ маршы рӕстӕджы равдыстой сӕ арӕхстдзинад. Уыдон хӕххон бынӕтты бронетранспортертыл сарӕзтой хицӕнхуыз маневртӕ. Сӕ профессионалон цӕттӕдзинадӕн сын аргъгӕнӕг уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды бронетранспортертӕ ӕдзух цы бынаты вӕййынц, уырдыгӕй рацыдысты райсомӕй авд сахатыл. Маршы хайад райстой 10 бронетранспортеры. Къалу ацыд Дзау-Цхинвал, Къуаиса, Цхинвал-Дзауы маршрутыл. Хӕстон машинӕскъӕрджытӕ ӕмӕ къорды механиктӕ маршы рӕстӕджы равдыстой сӕ арӕхстдзинад. Ахызтысты алыхуызон ныхдурты сӕрты ӕмӕ сыххӕст кодтой хицӕнхуыз маневртӕ. Ностыртӕн июны арӕзт ӕрцыдис маршмӕ бронетехникӕйӕн Цхинвалӕй Къуайсамӕ фӕстӕмӕ. Ацы марш аразын байдайӕм нӕ бындурон мероприятийтӕ сты хӕусы нывӕстмӕ гӕсгӕ. Азы фыццаг ӕрдӕгмӕ хауынц. Мӕ чысӕусран бӕрӕг кӕны техникӕйӕн йӕ хъомысинад, кӕцы исты сухзинӕдтӕ уӕд уыцы маршы мидӕг рабӕрӕг вӕййын байдайынц. Афтӕ ма сӕ арӕхстдзинад равдыстой хӕрдты ӕмӕ уырдгуыты сгарынӕй, цъыфы ныссӕдзгӕ хӕстон машинӕ раласынӕй. Сыххӕст ма кодтой адгуыты сӕртыл ахизыны хӕс дӕр. Уымӕ уӕлдай ма сӕрмагонд дӕлхай кусджытӕ тренировкӕ кодтой бастдзинады фӕрӕзтӕй спайдагӕнгӕйӕ хӕстон фӕткмӕ гӕсгӕ слӕууын. Сӕххӕст кодтой цӕрӕн пунктты ӕмӕ хӕххон бынӕтты бронетранспортер сгаргӕйӕ, техникӕйӕн разамынд кӕныны приемтӕ. Къалонӕй сконд уӕвгӕ рацыдысты, бар цӕмӕн ис, ахӕм иууыл стырдӕр ӕмӕ иууыл ныллӕгдӕр тагъдадтыл. Техникӕйӕн ис сухсинад рабӕрӕг ис, иууылдӕр сты, куыд ӕмбӕлы, ахӕм огыл. Шофертӕ дӕр дзӕбӕх рӕхсынц, уӕддӕр сӕ хъавын байдауы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ахӕм даргъ фӕндагыл ацӕуой, цӕмӕй ма рох кӕной, зонын сӕ уыдӕттӕ. Ис нӕм нӕуӕг шофертӕ дӕр, уыдонӕн дӕр цӕмӕй фӕндаг феной, маршрут феной, зоной нӕ республикӕйы кӕс фӕндӕгтыл куыд цӕуын хъӕуы, уыдӕттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цалынмӕ маршина сӕнчы, уӕдмӕ уал сӕ сӕттӕ кӕнын байдайӕм нӕуи дӕр. Мӕ уырдӕм гыццыл сӕттӕ дӕр йӕ байдайынч, мӕ ноджы фӕндагыл уӕлдай зондзинӕдтӕ райсын байдайынч. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды бронетехникӕйы марш организацигонд ӕрцыд механикты скъӕрджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны, хӕххон бынӕтты ӕмӕ развӕндаг куы нӕ зыны, уыцы уавӕрты скъӕрыны зонындзинӕдтӕ бафидар кӕныны нысанӕн. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Гӕбӕраты Вадим, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Фильмтӕ гом арвы бын. Ацы проект реализацигонд цӕуы горӕты администрацийы цур культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управленийы хъӕппӕрисӕй. Йӕ нысан у, цӕмӕй не мбӕстӕгтӕ хорз зӕрдӕ равгӕмӕ пайдаимӕ ӕрвитой сӕ сӕрибар рӕстӕг. Сӕ дарддӕры архайды фӕдыл нӕ исӕн къордӕн радзырдта проекты организатор. Сӕрдыгон хорз зӕрдӕйы равг уарзон кино ӕмӕ сатӕг уӕлдӕф республикӕйы хӕс цӕуы проект «Фильмтӕ гом арвы бын». Проект сорганизаци кодта горӕты администрацийы цур культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени. Фильмтӕ ӕвдыст цӕудзысты ӕстӕм июлӕй фӕстӕмӕ. Обычно каждое лето делали в Пионерском парке Ирон хъазт. Ну, из-за специальной военной операции на Донбассе не совсем уместно, наверное, вот сейчас, скажем так, заниматься танцевальными делами и громкими песнями. Но вспомнить доброе, хорошее, я думаю, что это будет приятно и нашим жителям. Тасойты Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ театралон фӕзуаты сӕвӕрдзысты стыр экран, ам уыдзӕн бадӕн бынӕттӕ дӕр. Киносеанстӕ райдайдзысты изӕры 8 сахатыл. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕ бон уыдзӕн сатӕг уӕлдӕфы советон дуджы кинофильмтӕм бакӕсын. Программӕмӕ хаст ӕрцыдысты французаг, италиаг, индиаг кинематографты ист фильмтӕ дӕр. В пятницу мы начинаем «Офицеры», а так планируется в этом месяце у нас, чтобы жители нашего города и гости столицы увидели фильмы «Офицеры», «Блеф», «Игра в четыре руки», «Кавказская пленница», «Пираты 20 века», «Афоня», «Фантомас». И обязательно мы включим фильмы, которые были сняты во время советского периода нашими братьями из Северной Осетии. Это «Во всем виновата Залина» и «Сюрприз». Сывӕллӕттӕн та ӕвдыст цӕудзысты мультфильмтӕ. Уымӕй уӕлдай ма стыр экраныл организатортӕ равдисдзысты ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац чи ӕрцыд, уыцы мультфильмтӕ дӕр. Сатӕг уӕлдӕфы киносеанстӕ уагъд цӕудзысты сӕрды кӕронмӕ. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Бететы Алим, Къудоты Лали, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дын 7, ӕхсӕвы 16 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дын 4, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дын 6, ӕхсӕвы 14 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, 6, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд. Малнӕрадон фембӕлдмӕ эфиры.